Berkemah di Bukit Angin, Ribut Darno dan Laik memutuskan untuk mencoba petualangan baru. Berkemah di bukit terkenal di kota mereka. Laik katanya di bukit ini anginnya sepoi-sepoi. Kita bakal tidur nyenyak banget, ujar Darno sambil menggendong tas besar. Laik yang membawa tenda lipat hanya menimpali, semoga aja nggak ada serangga malap yang bikin gua kabur. Setelah mendaki bukit selama 1 jam, mereka tiba di puncak yang menawarkan pemandangan indah. Wah, Darno, tempat ini keren banget. Lihat tuh, kota kita kelihatan kecil dari sini, seru Laik terpesona. Darno sibuk mencari tempat rata untuk mendirikan tenda. Laik, lo kagum belakangan aja. Bantu gua buka tenda dulu. Saat tenda hampir selesai didirikan, tiba-tiba angin kencang bertiup, membuat tenda mereka terbang ke semak-semak. Darno, itu tenda kita kabur, teriak Laik sambil mengejar tenda. Darno yang kaget, hanya bisa terpaku sebelum akhirnya ikut berlari. Setelah tenda berhasil ditangkap, mereka mencoba mendirikannya lagi dengan lebih hati-hati. Namun, begitu selesai, angin kembali datang dan merobohkan tenda. Darno, gue rasa bukit ini namanya bukan Bukit Angin sepoi-sepoi, tapi Bukit Angin Ribut, keluh Laik sambil duduk kelelahan. Darno hanya bisa tertawa kecil. Ya udah ya, Laik, kita tidur di luar aja sambil lihat bintang. Tenda ini nggak bakal kuat. Malam itu, mereka duduk di atas sleeping bag sambil menikmati makanan ringan. Laik, ini pengalaman paling absurd yang pernah gue alami. Kita kemah tanpa tenda, ujar Darno sambil membuka bungkus coklat. Laik menjawab, yang penting kita nggak diterbangin angin juga, Darno. Itu udah cukup buat gua. Saat tengah malam, mereka dikejutkan oleh suara aneh dari semak-semak. Darno, itu suara apa? Jangan-jangan binatang liar, bisik Laik sambil merapat ke Darno. Darno mencoba berlagak tenang. Santai, Laik. Mungkin itu cuma angin, atau mungkin juga ular. Pagi harinya, mereka bangun dengan badan pegal, karena tidur di atas tanah yang keras. Laik, next time kita kemah di halaman rumah aja. Aman dari angin dan binatang, ujar Darno sambil mengemas barang. Laik mengangguk setuju. Setuju, Darno. Tapi ini tetap bakal jadi cerita lucu buat teman-teman kita.